Nyob zoo rau cov phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus. Peb rov qab los sib ntsib hnub no nyob rau saum huab saum cua no ces yog yuav rov qab los tham li ntawm ib tug kwv tij nws xav kom kuv tham ob peb sob lus los yog tias ob peb nqe lus rau nws. Qhov laj laj los qhov tseem ceeb hauv nws xav kom kuv tham no mas nws hais tias ua cas li lawv pab kwv tij tsis txawj sib hlub, es yog li xav kom muab coj los tham qhov no pub rau kwv tij neej tsa sawv daws nrog nws xav thiab seb ua li lwm leej lwm tus lwm pab lwm pawg cov kwv tij ho puas zoo li nws cov. Nws twb sau ntawv ntev loo rau kuv lawm tab sis mas ntev ntev lawm ces kuv twb ho tsis tau muab los tham vim rau qhov coob coob leej coob tus na. Ces hnub no kuv thiaj txiav txim siab muab nws qhov coj los tham pub rau peb sawv daws hnov thiab mloog hais txog kwv tij tsis txawj sib hlub. Yog li hais txog txoj kev ua kwv ua tij nyob rau hauv ntuj lub qab plab no, es txawm yog yus yog niam txiv ib plab yug tau yus ib plab kwv tij thooj hlab koom ntaws, caj hlab ceg ncau, noj mis ncau yam npab, noj mis ncau yam tes, tawm niam ib lub plab los los tus xav li cas los muaj na. Lub neej tam sim no ces kuv yeej tham tsis dag hais tsis zais lus, vim rau qhov txoj kev hlub tsuag tsuag lawm, nyias tsuas xav txog nyias xwb. Thaum koj txom txom nyem kuv txom txom nyem ces noj sib hlub haus sib ce, muaj qab muaj tsuag los sawv daws noj, noj sib hlub haus sib ce, koj khiav kuv kuv khiav koj, koj txib tau kuv kuv txib tau koj. Tab sis thaum ib tug ua neej zoo nkaus li txawm peem tuaj qaum tsag me ntsis ces zoo nkaus txoj kev noj kev haus txawm cia li pib tsuag zuj zus, txoj kev sib hlub txawm cia li tsis sib pab sib khiav lawm, tsis sib ntoj sib thuv. Dhau ntawd los mus lawm ces tus ua neej tuaj qaum tsag ces cia li yuav caij tsuj cov tuaj qab tsag lawm. Tsis tag li xwb los nyias cia li khav nyias ntse, nyias cia li khav nyias muaj. Qhov no yog qhov laj laj ntawm kwv tij tawg pab tawg pawg txoj kev tsis sib hlub sib pab, mas muab tham rau koj tus ua tij los yog tus ua kwv, txawm li cas los xij peem na, txhob muab xav rau yus cov nyuag kwv tij ib pab ib pawg es nyob rau ntawm koj. Muab xav rau lub zej lub zos, xav rau lub teb lub chaw, koj xav tias yus pab no phem kawg, tab sis koj mloog mloog lawv pab tod ua zoo nkaus lawv tseem phem dua yus thiab a. No ces xav li no ces yus thiaj nyob hnub dhau hnub, nyob hmo dhau hmo. Ua li kuv twb tham ntau ntau zaus hais txog kwv tij tsis txawj sib hlub no ces yeej tu tu siab na, tu siab kawg. Vim thaum ub tej laus nyob sib roj sib law, nyob kom muaj kwv muaj tij, mas vim rau qhov ntshai, muaj kam mob kev nkeeg kam ploj kev tuag, muaj ib siab ob qig, muaj uas plaub muaj ntug, muaj tshoob muaj kos, muaj xaiv muaj lus, tau sib txib sib khaiv. Tab sis nim no lauj no ces luag tsis xav li ntawd lawm. Muaj plaub muaj ntug, koj mus sab laj ntau mas haj tseem cem yus, muaj xaiv muaj lus ntau mas mus sab laj mas luag tseem uas tuaj tog tom ua rau yus. Qhov no mas yog ib txoj kev txaus tu siab los ntawm txoj kev ua kwv ua tij. Tiam sis nco ntsoov hais tias lub neej ua kwv ua tij nyob es luag tsis hlub yus los yuav tau hlub luag na. Luag xam tsis pom yus los yuav tau xam pom luag. Txoj kev no yog txoj kev yus yuav yeej rau kauj ruam kawg. Ntiaj teb tib neeg coob npaum nplooj, kwv tij coob npaum tsuag. Tej zaum muaj qee pab qee pawg luag txawj sib hlub sib hmov sib tshua, noj diav qab diav tsuag, sawv daws noj txhij noj txhua. Tiam sis yus yog ib co yug tau los tsis txawj sib huab sib fwm, noj qab los koj feem koj kuv feem kuv noj tsuag, hu los koj tsis tuaj kuv tsis los. Qhov no yog ib txoj kev txaus tu siab txoj kev ua kwv ua tij nyob. Es txawm li cas los xij peem es txhob muab xav rau yus tus kheej, xav ti ti nqaim nqaim rau ntawm yus pab nyuag cuab kwv tij, xav rau lwm leej lwm tus sab pem sab tod sab nrad, es yus thiaj li tsis tu siab, tu los thiaj tsis tu tag tag. Es xav npaum cas los yeej xav tias kom ua neej nyob ces muab rov qab sib kho rov los sib hlub. Koj nyob saud kuv ntiag, kuv nyob saud koj qaum. Tiam sis peb kwv tij neej tsa Hmoob tsis thooj li mab sua es sib ceg sib nrig sib ntaus tag, es yuav tau rov qab los nyob ua ke noj sib hlub haus sib ce koom tau ib tsum mov ua ke na. Peb Hmoob ces hais ncaj qha thiab tham ncaj nraim hais tias koj hais lus ntsim kuv siab, kuv hais lus mob koj plawv lawm ces tas tiam neej no koom tsis tau ib lub phaj tsum haus tsis tau ib khob cawv os. Es tham qhia ncaj ncaj no rau kwv tij neej tsa Hmoob. Peb Hmoob yog ib co cwb cwb nyeej cwb cwb cai, mas yog kuv tau hais ib lo lus siab koj ces koj yeej ntxub kuv txog hnub tuag. Kuv tau hais ib lo lus siab koj lawm ces koj yeej nco ntsoov cim rawv qhia rau koj tej me tub me nyuam no na. Mas muab tham li no es kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws txawm yog tus twg ho raug qhov teeb meem li no, tus ho raug kwv tij saib tsis taus tsis hlub, uas noj cais yus, uas tsis yuav yus ua kwv ua tij los yus txhob tu siab. Niam txiv thooj hlab koom ntawv yug ib cuab ib xeem lawm ces Txawm luag tsis xam yus los yus yeej xam luag, muaj plaub muaj ntug sab laj rau, nws tsis pab los nyob ntawm nws xav, nws ho pab los nyob ntawm nws xav. Muaj qab muaj tsuag hu tuaj noj los ho tuaj, tsis tuaj los kav liam. Qhov no yog txoj kev yus ua kom yus ua tau ib lub koob lub npe zoo hais tias yus yeej tsis nrauj kwv nrauj tij tsis cais no xwb na. Ho yuav kom hais tias o, zoo npaum nkaus li yav ntuj qub qab thaum cov laus es txom txom nyem es noj mov kuam cej ntxuag kuam xua, noj diav qab ntxuag diav tsuag ces yuav tsis npaum ntawd lawm lauj. Tiam sis xav rau lub teb lub chaw, xav muab tus zoo los ua ib tug qauv rau yus xyaum mog, muab tus phem los muab ib qho npuab hnia rau sawv daws txhob khaws. Es muab tham li no rau nej cov ua niam ua txiv ua kwv ua tij, cov xav kom kuv tham txog txoj kev kwv tij tsis txawj sib hlub. Hais txog lub neej kwv tij tsis txawj sib hlub ces tsis yog koj cuab, tsis yog koj xeem, tsis yog koj pab, tsis yog koj pawg xwb. Hauv lub ntiaj teb no mas koj ua tib zoo mloog ua tib zoo saib, es cov neeg tuaj caum kuv thiab lawv xav kom kuv tham thiab lawv sau ntaub sau ntawv rau kuv mas kuv muab ntsia los lawm. Coob leej tau tu tshaj plaws, mas muab xav xav los tej thaum mas ua rau yus kuj tu siab na, muab xav xav los tej thaum tsis tsim nyog tu siab lawm. Qhov luag ua li ntawd rau yus, luag xav kom yus ua tsheej yus ib tug txiv neej yawg tiag tiag, es yus puab yus peem, yus ua kom tau yus ib cuaj ib yig, dhau mus ua ib tug neeg paub tab hnov xaiv, yam twg los kom yus ua tau xwb, tsis yog tias luag cais luag hais tsis zoo hais phem rau yus, es yuav ua kom yus tu siab mus tag ib sim. Hais kiag hais tias yog tus txawj xav txawj khaws, luag tej lus cem luag hais tsis zoo lus phem rau yus ntawd no ces koj lub neej yuav txawj hloov txawj zoo. Tab sis yog tus tsis txawj cais ces yuav khaws tu siab mob iab ntsim tas mus ib sim na. Mas muab tham li no rau cov kwv tij neej tsa sawv daws nej coj mus xav thiab, qhov twg yog los puj sim ho yuav, tsis yog los puj sim kav liam tso pov tseg. Tab sis muab tham meej meej rau kwv tij neej tsa sawv daws hais tias txoj kev kwv kev tij tsis txawj sib hlub ces sim neej no txawm koj yuav uas nyob es muaj nyiaj muaj kub es txawb pawg pes lug los luag tsis hlub ces luag yeej tsis hlub lawm. Ho tus niag neeg luag yuav hlub ces txawm koj txom txom nyem txij qab txij de zoo li cas xwb los luag yeej tseem xam tseem khiav tseem hlub. Muaj noj muaj haus luag haj tseem hu na, mas tham qhia qha li ntawd. Qhov peb txoj kev tsis txawj sib hlub yog kwv yog tij es koj mus koj kuv mus kuv ces los ntawm txoj kam noj kev haus, los ntawm txoj kev khwv nyiaj khwv txiaj. Tej zaum yus yog tus neeg tsis tshua txawm peem txoj kev xav los tsawg, lub hlwb los tsis tshua khiav zoo, ua lag ua luam los yus tsis txawj, ua liaj ua teb los yus tseem cuab tsawg. Qhov no ces luag saib tsis taus yus, luag yeej saib yus tsis rau nqi. Es txawm li cas los xij peem, peb yog neeg ib yam nkaus, txawm tus muaj tus pluag los lub niag qhov tuag yeej cuab rawv tos. Es tsis yog hais tias o, koj tsis hlub kuv, kuv tsis hlub koj ces koj niam foom kuv, kuv niam foom koj, tsawm kom koj mas tuag mus kuv los tuag mus, nws tsis yog li ntawd. Txoj kev tuag tsis yog hais tias tus muaj yuav tsis tuag, tus txom nyem yuav tuag, txhua leej txhua tus puav leej yuav tuag, tsuas yog hais tias txawv qhov hais tias ua ntej thiab ua qab xwb. Tuag ua ntej los yog tuag ua qab xwb na. Es txhob muab khaws xav, txhob muab hais rau tej yam tsis zoo nkauj, mas xav muab tham li no rau sawv daws. Es txawm yus txom nyem los yus nyob tas li txom nyem, yus cav tsis tau nkaus ua tais nqa diav mus thov twg noj twg haus, tsis tau mus thov twg twg li coj los ua yus tug. Es qhov no yog ib txoj kev uas zoo. Es txawm yog kwv tij tsis hlub los nco ntsoov hais tias ib sim kwv tij ces tsuas los ib tiam xwb, tsis muaj hais tias ub tiam no peb tsis txawj sib hlub ces lwm tiam peb tseem yuav tau rov los ua kwv ua tij es sib hlub tag li no lawm na. Tsis muaj lawm. Ua neej nyob yuav zoo ces zoo thaum tseem muaj txoj sia hais tau lus. Koj yuav pub kuv, kuv yuav pub koj, koj yuav hlub kuv, kuv yuav hlub koj ces hlub thaum no. Txhob tos tuag es mam li tuaj quaj tuaj hmov tuaj tshua, tsis muaj. Txoj kev hlub thaum ntawd tsis muaj qab hau lawm. Es nco ntsoov li no rau hauv nruab siab cim qee yam zoo cia. Es yus tu siab thiab los txhob tu tag tag na. Yog kwv yog tij lawm, luag ua saib tsis taus yus, luag caij tsuj tsim nias, luag ua rau yus mob los yus txhob ua pauj rov qab rau kom yog ib tug pos chob. Nco ntsoov hais tias luag ua rau yus twb mob txaus txaus lawm, yog yus ua rau luag ces yeej yuav tsis tau ib yam. Ces nco ntsoov tej lus li no khaws cia rau nruab siab. Yam yus zam tau ces zam rau xwb. Yam yus ua tsis tau hais los hais kom muaj paus rau muaj ntsis txawb rau ntawd, txhob ua ib qho chaw chim cwb nyeej ntxub ntxaug dub muag rau hauv siab hauv ntsws tsis ploj es koj yuav nyas nrhw zoo nkaus li tus nyuj mas niam faj zam rau tod mas tos seb nws yuav puas ncaim qhov twg kuv yuav muab ua kom nws poob tsag. Txhob ua li ntawd na peb kwv tij neej tsa Hmoob. Es yus yog kwv yog tij yog Hmoob neej Hmoob tsav tsis hais tus twg li, es yuav tau rais rov qab los thim txav mog. Txoj kev tsis sib hlub ces Koj yim ua ces yim tau plaub dub xwb os, tsis yog tias txoj kev tsis sib hlub koj yim ua es txoj kev hlub ntawd yuav muaj loj tuaj, tiam sis mas txoj kev hlub koj yim ua ces yim tu xwb, nws zoo li ntawd na. Es peb Hmoob nco ntsoov qhov no mog. Es kuv muab tham li no rau cov kwv cov tij tab tom sam sim tsis txawj sib hlub. Es tej zaum koj xav tias ua kom zoo koj plawv, tiam sis mas ua zoo nkaus li uas nyob ze ces ua yog hluav taws hlawv, kwv tij nyob deb ces yuav txog dej txog cawv, nws yeej muaj li ntawd os. Es nco ntsoov peb txhua yam txhua tus tib neeg txhua qhov ces nws yeej zoo ib yam nkaus li ntawd na. Es zoo tshaj no ces peb ua kwv ua tij nyob es yog koj zam dhau thiab koj ua tau no ces xum mus nyob dai mab dai suav, es muaj noj muaj haus, es mam li sib hu sib ntoj sib thuv, es thiaj li tsis sib dhuav na. Ho yog hais tias yus nyob ua ke ces yeej yog li kuv hais dhau los lawm, peb Hmoob ces yeej zoo kiag li ntawd. Yog koj nyob ua ke ces npaum nkaus li lub cub tawg hlawv xwb os, tab sis nyob deb mas tuaj txog mas zoo txog dej txog cawv kawg, nws zoo li no. Es muab tham qhia li no rau kwv tij neej tsa Hmoob. Es txawm li cas los xij peem koj yuav nyob rau qhov twg los nco ntsoov tias yog kwv yog tij yus yog Hmoob. Yus tsis yog roj ntsha lwm haiv neeg, tsis yog mab yog suav na, yus yog Hmoob. Es txawm koj tuag mus lawm los yus yeej tseem yog lub npe Hmoob, koj ciaj los yeej yog npe Hmoob, es nco ntsoov li ntawd. Es zoo tshaj ces koj xav koj kuv xav kuv, nyias los laus nyias lawm, tsis tsim nyog yuav muab coj los tham, tsis tsim nyog muab coj los qhuab qhia. Es koj hlub koj tus kheej kuv hlub kuv tus kheej, ces thaum nyias txawj hlub nyias tus kheej ces koj thiaj hlub tau tus tod hlub tau tus pem tus nrad, es thiaj li tsis muaj lus sib cav sib ceg. Qhov no yog qhov yuav zoo kauj ruam rau tom ntej os. Es xav hais thaum kawg ob peb lo lus no hais tias nco ntsoov peb Hmoob ib txwm yeej hais lo lus hais tias tus ntse yuav tsum hlub tus ruam mog, tus muaj hlub tus pluag. Tiam sis nim no rov qab quj qees na, tus ntse ces yuav kaus tus ruam noj kom tuag, tus muaj ces saib tsis taus tus pluag. Qhov no ces yeej yog los hais lo lus los rov qab 100 feem pua lawm, tsis yog 99, 99 li lawm, 100 feem pua zoo li ntawd. Es txawm li no los kuv hais rau koj hais tias koj yog tus neeg nyob rau tham nab twg los puam chawj, koj yog nyob rau tus neeg tham nab luag saib tsis taus, luag yuav nyiam khuj noj khuj haus, luag yuav saib tsis taus koj los kav liam puam chawj. Yus lub meej mom tham nab tsuas txij li xwb, yus txhob tu siab mog. Qhov zoo tshaj qhov yog yus yuav ua tsis tau nyob tsis tau ces txav kom tawm tau thaj chaw ntawm koj xwb, es qhov no yog qhov kauj ruam yuav keb tau thiab nrhiav tau txoj hau kev rau yus. Dhau ntawd lawm yus yuav tsum paub nrhiav txoj hau kev tiv thaiv yus tus kheej, dhau ntawd lawm yus yuav tsum paub nrhiav txoj hau kev rau yus tsev neeg, dhau ntawd lawm yus yuav tsum paub hlub yus tej me tub me nyuam, muab tej me tub me nyuam poj niam sawv daws ua ib qho chaw vam qho chaw khom qho chaw ntsaub, ua ib qho chaw sov pub rau yus. Es lub neej thaum xaus nco ntsoov hais tias txawm yuav yog kwv yog tij luaj twg los luag yeej rov qab tsaus xaus rau yus tsev neeg mog. Yog hais tias thaum raug rau txiv ces me tub me nyuam na, me tub me nyuam yuav ua tus tiv, ho raug rau me tub me nyuam ces niam thiab txiv yuav tau ua tus nres. Qhov no yog hais rau kwv tij neej tsa Hmoob kom paub tshab tshab li ntawd, koj tu siab los tu thiaj tsis tu tag tag, koj chim siab los thiaj tsis chim heev heev, chim ib txhia los xav ib txhia, tu ib txhia los tshem ib txhia. Es muab tham li no, es qhov twg tsis yog los thov txim ntau ntau thiab. Tej zaum zaum no mas kuv hais yog muab tham txawv tshaj li txhia zaus los sawv daws txhob xav li cas, txhob khaws ua kev ntaus nqi na. Es kuv tseem muab coj los tham ntau ntau zaus ntau yam rau yav tom ntej, es vam thiab cia siab hais tias nej los yuav tsis xav li cas thiab. Es hnub no peb los sib ntsib li no xwb, ua tsaug ntau ntau rau nej sawv daws mog, peb mam rov qab los sib ntsib dua.